хӀалтӀабазул выставкаби, сочинениял, культул, цоги букъарал жал. ГӀуцӀизе руго ТурхӀалъул районалъул школазда гьоркьоб къецал, чӀезарун руго гьезие гӀарцулал сайгъатал. ХӀурматиял гьалбал, I-абилеб школалъул коллективалъ, росдал жамагӀаталъ ракӀ-ракӀалъ баркала кьола нужее, нижер данделъи кӀодо гьабун, нижехъе рачӀаралъухъ. Лъим щварал хӀурматиял гьалбал, Аллагь разилъаги нужедаса киназдасаго. Шамил гьавуралдаса 200 сон тӀубаралда хурхун ахӀараб данделъи рикӀкӀуна рагьаралъуб. Гьанже рагӀи кьола росдал гӀалимчи Жамалудинов ГӀалие дугӀа гьабизе. ГӀин абе киназго. الحمد لله رب العالمين. وصلى الله تعالى وسلم على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Хириял диналъул вацал, тӀоцебесеб иргалда ТӀадегӀанав Аллагьасе дица кӀудияб буго рецц гьабула, жакъа нилъер дуниялалдаго цӀар арав, дуниялалдаго жинде машгьурлъи щварав, гьев тӀадегӀанав инсан, Аллагьасе гӀолон, ТӀадегӀанав Аллагьасул каламалда жаниб Къуръаналда хӀарамаблъун абураб жо хӀарамаблъун чӀезабизе, хӀалаллъун абураб жо хӀалаллъун чӀезабизе, гьелъул мурадалда, гьелъул нухдаса тарал гӀадамазда данде жинца 25 соналъ гъолъи бахъарав гьев имамасул данделъи тӀибитӀизе жакъа нилъее эркенлъи щвеялдасан дица тӀад кӀудияб рохел загьир гьабула. Гьеб иргалда нижер гьаб рохалилаб мажлисалде гӀахьаллъизе рачӀарал къватӀисел гьалбадере дица ракӀ-ракӀалъулго баркала кьола. Аллагьас гьезие кири гӀемер гьавеги. Гьанже магӀарулазе къваран бугоха, диналъул вацал, нилъеда гъорлъан лъабго имам вахъарал гьадинал нилъ магӀарулал абун цӀар-рецц гьавулел рукӀин гӀоларо. Къваран буго, гьев Шамилица 25 соналъул божалда жаниб хӀарамлъун гьабураб жо хӀалаллъун гьабизе, хӀалаллъун гьабураб жо хӀалаллъун чӀезабизе, гьелъие мустахӀикъаллъун рукӀине гьев Шамил имам нижер миллаталъул чи вуго, гьелдаса нижги чӀухӀарал руго абун, гьесул чорхолъ рукӀарал хасиятал нилъер чорхолъги куцазе ва гьединго нилъер тӀоцебесеб лъималадаги ва гьединго нилъер гӀагараздаги гӀолеб гӀелалдаги гьезулъ Шамил рукӀарал гьединал чорхол яхӀ-намусалъулал хасиятал куцазе. Аллагьас нужее киназего тавфикъ кьеги. Шамил хӀакъалъулъ бицун къокъаб кӀалъай гьабула школалъул директор МухӀаммадов СагӀидица. РагӀи кьола СагӀидие. Хириял росуцоял, тӀаде рачӀарал гьалбал. Жакъа нилъ данделъун руго Дагъистаналъул ва чачаназул халкъазул миллияв бахӀарчи, нилъер эркенлъиялъе гӀоло пачаясде данде халкъаз гьабураб къеркьеялъе нухмалъи гьабурав Шамил имам гьавуралдаса 200 сон тӀубаялъул байрамалде. ГӀемерал сонал ана тӀаса Гъуниб, гӀарадабазул гъугъай, тункӀазул кьвагьи, хвалчабазул, хунжрузул чапи къотӀаралдаса. Тарихалде ана Россияги Кавказги сородизабураб, жиндие дуниялалъул тарихалда цогияб мисал гьечӀеб халатаб ва бахӀарчияб рагъ. МагӀарулаз, чачаназ бихьизабуна ватӀан, дин, жидерго эркенлъи цӀуниялдаса гьаб дуниялалда тӀокӀаб борхатаб, къиматаб даража гьечӀолъи. ГӀемерал лъимал ана доб заманалдаса гьалагал мугӀрузул лъараз, гӀораз ралъдахъе. Нилъер гӀагараб ракьалда хисана гӀемерал гӀелал. Дагъистаналде хадубги чанги захӀматал къоял рачӀана. Амма доб кӀудияб замана, Шамилил заманаян жинда абулеб, киданиги инчӀо Дагъистаналъул халкъалъул рекӀелъа. Кинаб цӀияб захӀмалъи, балагь тӀаде щваниги, доб заман нилъее дагьабги гӀагарлъула, нилъер гьанжесеб гӀумруялда жубала, цӀоккараб мехалъ мугъ чӀвазе батула. Абизе мустахӀикъаб буго, доб заманалъул халкъазул цонигияб хъутӀичӀин жинца Шамилил заманаялъул рагьул халкъалъул азар хъвачӀеб. КӀвар буссинабизе мустахӀикъаблъун ккола Англиялъул хъвадарухъан Лесли Бланчил «Алжаналъул хвалчаби» абураб тӀехь. Гьеб тӀехьалъул хӀакъалъулъ гьадин бицунеб буго ГӀумар МуртазагӀалиевас. Гьев ГӀумар ккола цеве КГБ-ялъув вукӀарав Дагъистаналдаса генерал-майор, цинги Москвалда хӀалтӀулев вукӀарав. ТӀехь дие кьуна 1975 абилеб соналъ Багъдадалде бачӀараб лезгинкаялъухъ балагьизе бачӀун букӀана Гъази-Гъумекиса унукъузул тухумалъул цо хъизан. Гьеб хъизаналъул васас бицана гьеб тӀехьалъул хӀакъалъулъ. Гьесго бицана Жон Кеннедилги Хрущевасулги букӀараб дандчӀваялда Юрий Владимирович Андроповас гьабулеб букӀараб тӀалаб. СССР-алъул КГБ-ялъул вукӀарав бетӀер, армиялъул генерал Филипп Бабковас дида тӀадкъан букӀана магӀарулазул гьеб багъа-бачариялда хурхараб баянал данде гьаризе. Гьес дида абуна, Андропов халкъун вугила мухӀканал хӀужаби щвеялъухъилан. Анкьго моцӀалдаса цӀикӀкӀараб заманалда дун хӀалтӀана гьеб тӀадкъай тӀубазабиялда тӀад. Данде гьабун букӀана гӀемерго кӀудияб материал ва битӀана Бабковасухъе. Заман щолелдего хварав Андроповасул гьес рекъечӀо гьеб суалалда тӀаса. Адаб-намус рехарал хвалчади гъоркье цӀазе, халкъалъе ХӀажимурад хӀажалъун вуго жакъа хӀалихьалъиги тӀехьги тӀагӀинабизе ккани. «Дагъистаналда гъазават байбихьи» абураб кӀалъай гьабула гьабсагӀат Параюсупов Имамгъазалица. Дие бокьун буго тӀоцебе гъазават кинаб байбихьараб, гьелъул тӀоцебесеб тӀирщ кинан гьеб къватӀибе бахъараб гьеб тӀокӀаб къагӀидаялъ абизе. Аби буго, дин, исламияб дин, гьеб чи цӀерелъулила квасул кун гӀадин, нахъеги бикьалъулила бугъил габур гӀадинилан. Гьединаб дин цӀерелъараб, бищун Дагъистаналда гӀадлу-низамги биххараб, халкъалъги цо бокьа-бокьараб гьабулеб бугеб гӀадаб, гьединаб шаргӀги бичахъизаби рехун тараб заман букӀана ГъазимухӀаммад вахъиналде цебе. Шамилде цевеги кӀиго имам вукӀиндалха, ГъазимухӀаммад ва ХӀамзат. ГъазимухӀаммадги Шамилги кӀиявго Генусел цӀалула Гену росулъ рукӀарал гӀалимзабаздасан. КигӀан шаргӀ тӀеренлъун букӀаниги, дин загӀиплъун букӀаниги, щибаб росулъ камулел рукӀинчӀо лъикӀал-лъикӀал гӀалимзаби. Цо дагьаб цевегӀан гьесулги гьабуна данделъи МахӀачхъалалъ, бетӀер Дагъистаналъул тахшагьаралда. Гьездасанги цӀалун, кинабго гӀелмуги лъазабурал, жалго цӀубарал лъикӀал гӀолохъаби, гьел росабалъе къватӀире рахъуна халкъалда тӀад бугеб хӀал, хӀукму, шаргӀ кин бугеб, гьеб лъазе. Динияб гӀилмуги, динияб гуриги, киналго гӀилмабиги лъазабурал гьел, гьанже гӀадин радиоги, газетаги, телевизорги букӀинчӀелъул, жиб-жиб росулъе ун гурони хӀал-хӀукмуги лъалев вукӀинчӀелъул, гьединан рахъун цӀех-рех гьабун хал гьабураб мехалъ, халкъалъ рехун тун батула шаригӀат, гӀемерисеб жо буссинабун батула гӀадаталде. ГъазимухӀаммадица тӀехьцин хъван букӀана, гӀадат гьеб илбисалъул жо бугин, шаргӀ Аллагьасдасан бачӀараб бугин, шаргӀ биччанхъизабизе кколин, гӀадатал тезе кколин, заралиял, квешал гӀадаталин абун. Гьел, ГъазимухӀаммад уна живго ЧӀикӀаве, цохӀо моцӀалде жаниб ЧӀикӀа кӀудияб росуги шаргӀалде буссинабун, гьев гьениса нахъеги уна лъарагӀазул шамхаласухъе. Шамхаласда лъазабула гьес, гьаб дур вилаяталда вугищинав чи шаргӀалде руссинарейилан дуца. ГьечӀонищин абун. Гъов цевеса ун хадуб, лъарагӀазул кӀудияв хан шамхалас абула, гьагъав чиясухъ цо кинаб бугониги, кӀудияб кашфулъи бугила, гьагъав чиясдаса жив хӀинкъанила, гьабила, гьедин дуца абухъе гьабилан гъосдаги абун вугев вас цоги гьалмагъасда бицуна. Гьединан гъураса нахъеги гьав, боцӀидаса нахъеги жив вачӀине вугинан гъосда тӀадкъанги тун, тӀадвуссуна. ГьаракӀунев уна. ГьаракӀунисан Унцоколове. Щибаб росулъ гьадинан щолаго, гъов вачӀуна, цадахъ абулеб жо буго гьадаб. Гьединан гӀандал русилъ махахъ дура рагъизе ккола. Муридзабиги гӀезегӀан чӀвала, гӀандадерил боялги гъурула, ахиралдеги гьениб шагьарги битлъанхъизабун, гӀандалги мукӀур гьарун, Гъази-МухӀаммад уна Хунзахъ хун валагьун. Хунзахъги киго доб заманаялъ ханзабазул пачаясдехун бухьенги гьабун, дов диналдеги руссинчӀогун, гӀадаталда нахъги рилълъун, гьедин рукӀана. Гьедин ругелъул, тӀоцебе кьаби щвезабиги гьел ханзабаздасан, мукӀурлъичӀи, мутӀигӀлъичӀи, дин босичӀи чагӀаздасан байбихьула, гьел гӀурусал тӀагӀинаризе ялъунани Россия бахъизе рукӀарал чагӀи цониги гьел имамзаби гуро, гьел рукӀана гьениб къварилъухъ Гъази-МухӀаммад тӀаде кканани, гьев гӀурусаз тӀаде амру рукӀинчӀебха, дов амирхун гуро. Хадуб-хадуб цинги цоги-цоги имамзаби рахъана гьеб хадуб, киназего баянаб жо. Тарихалъулги бицине гъодагъал захӀматаб жо буго, кигӀан кин бугонаниги, нилъехъе щварал баяназда рекъон, дидаго лъараб, дица цӀалараб жоялдасан къокъабго магӀнаялда бицина дица нужее Гъази-МухӀаммадил хвел кинан ккараб ва Шамил имамлъиялде вачӀиналъе квербакъи гьабурал Аллагьасул кумекалдасан лъугьарал жалазул хӀакъалъулъ. Гъази-МухӀаммад вачӀана Рихьуниве, гьенив гьев щулалъана, гьеб бугони Ихьталил къо. Гьесда аскӀоре рачӀине лъугьана гӀагарал, божарал, гьев лъалел, лъаларел киналго чагӀи. Киназего цеве Гъази-МухӀаммадица абуна: «Дун кватӀичӀого нужедаса ватӀалъизе вуго, гьеб дирго жанисеб хӀалалъ бицунеб буго». Гьенир ругел руччаби гӀодизе хӀалхьизун лъугьана, гьеб мехалъ Гъази-МухӀаммадица абуна: «Нуж хӀалхьизун лъугьунге, дун хисун нужее гӀакълуги кьезе, нужее битӀараб нухде нуж ккезаризе кумекалъе вачӀине вуго Шамил. Дида божа нуж, дида бихьана макьу. Дунги Шамил имамги, имам вукӀинчӀо гьеб мехалъ, Шамилги рукӀана авар рагӀалда. ГӀурусда бачӀунеб бугони кӀиго чӀаго. Гьеб кӀиябго бахъизе кӀанцӀана ниж. Дихъе дирабго щвечӀо, Шамилица чӀаго бахъана». Гьелъги бицуна Шамил хадуб хун вачӀиналъе лъикӀаб мисаллъун чӀезабураб гьеб рагӀиялъ Гъази-МухӀаммадил рагӀаби мухӀканлъун лъугьин. Гьелдаго цадахъ Чачаналда наиблъун тун вукӀарав ХӀасан-ХӀусен абулев чи Шамилица чӀвазе ккана хиянатлъи гьабун. Гьеб мехалъ гьев вукӀана хутӀаралда божарав чи Гъази-МухӀаммадилги МухӀаммад Ярагъиясулги. Гьеб заманалда Гъази-МухӀаммадица Шамилдехун вуссун абуна: «Дир рахъалъан кигӀан бугони хиянатлъи гьединаб кканани, Аллагьасе гӀоло дун тоге, дидаги кьабе хвалчен». Гъази-МухӀаммад кватӀичӀогон жиндирго гӀагараб росулъе вачӀине ккана ва гьениб бищун къварилъа бакӀалда сий гьабун, Гъази-МухӀаммадица абуна: «Нилъ гьаниса къватӀире кӀанцӀун шагьидлъизе ккола, гӀурусаздухъе квезде ине бегьуларо. Кинацаго хӀадурлъи гьабе». Гьелда цебе Шамилдаги бихьараб макьу букӀана, гьеб жаниб сверун Россиялдалъул тӀохда гӀурусаца хурцуца ботлъулъун жаниб тункӀал речӀчӀун гӀакъуба кьолеб. Гьеб макьуда даккун гӀумруялде бахъине, гьелъул хӀакъикъат баянлъизе лъугьараб мехалда, Гъази-МухӀаммад жиндихъе букӀараб хвалченги ханжарги гъоргъорун бан, гьениса гӀадалде жиндирго тӀагъурги хъубухъизабун къватӀиве кӀанцӀун ана. Гьеб заманалда гьенир чӀун рукӀарал гӀурусаца гьесда мугъза кьабун бачӀана гамачӀ, гьев гӀодов ккана ва хурцуца чӀвана. Гьеб бакӀалда ссун ана имамасул караматаб гӀумру. Шамил имам лъихъуги валагьичӀого, квенчӀилалги рачлихъ къазарун, цо заманалдаса гъалбацӀ киниги кӀанцӀун ана ва гьев солдатазул мугъзада нахъе ккана. Гьел солдатал рокъалде рачӀиналда гьес кьабун гӀадат хвалчегун цояв гӀодов лъуна, кӀиязеги гьединан соксугун ана, лъабабизе гьесда тӀуризе лъугьана, Шамилги тӀурулаго лъодулагун гьесда мугъзалъ къачи-хӀамалда нахъа речӀчӀун бачӀана кӀудияб гамачӀ, гьелъ кӀалахъ-гьавчӀалги гъорана гьесул. Гьениса лъутун унаго, гьесда тӀаде вачӀана цойги буртина ретӀарав чи. Гьесги хьвагӀулеб букӀана хвалчен ва гьелда цебе Шамилда кьвагьараб жо алхун, буртинаялъ Шамилица кьабураб хвалчаца буртина лъев цӀунана. КигӀан кинги гьевги масараде ккун, Шамилица гьесдаги гӀадат хвалчен кьабуна. Амма бищунго захӀмат гьараб жо букӀана гьеб заманалда тохтукьего Шамилил Каранкье къазавун бачӀана хеч. Гьеб бакӀалда Шамилица бихьизабуна унго-унгояб бихьинчилъиги хӀалхисингутӀиги. Гьес кваранаб квералъ хечги ккун, Шамил вукӀана квегӀилав, квегӀаб квералъ гьесул ботӀролъ кьабун биччан тана хвалчен. Гьев чӀвана. Гьеб жоялъ рихха-хочизарал гӀурусал лъудизе байбихьана. Гьениса Шамил тӀурун вачӀана, тӀурун вачӀунаго гьесда хадув вачӀана Гендерил будун МухӀаммад ГӀали абулев чи. Ва гьесул кумекалдалъун абизе бегьула Шамил имамасе кӀудияб Аллагьасул рахъалъан кумек щвана. Шамилица абуна: «Дун рехун те, дихъе Аллагьасул къадар щун буго, дун гьанже цӀунун вукӀунаро». Будунас гьесда тӀаде ясинги цӀалулеб букӀана, Шамил цо гьесдасан лъавуса ана. Лъавуде вачӀараб заманалда Шамилица лагьана бидул къентрал. Гьес лъавуде вачӀараб заманалдаги абуна: «Бакъани как базе кватӀун бугищ?» Ракьул тамунги гьабун, гьеб бакӀалда какиеги чурун, какги бана ва гьелдаса хадуб гьел итлъана Унсоколовехун ралагьун. Унсоколовги гьел къабул гьаричӀо. Гьел щолел рукӀана ГӀабдул-ГӀазиз абулев, Кутакалда доб заманалда цӀар тӀибитӀарав тохтурасухъе. Гьевги рокъов ватичӀогон, 20 къоялъ Шамил гӀодов къухъе чӀезе ккана. Ва хадув ГӀабдул-ГӀазиз вачӀараго гьес мархӀамалъул даруги гьабун, гьесие букӀине кколеб даруги гьабун, Шамил сахлъана. Гьев сахлъун хадув итлъана рихьунев вукӀарав МухӀаммад Ярагъиясухъе ва гьелдаса хадуб абизе ккола, ХӀамзат имам вищилалде цебе гьес цӀидасан бачӀараб унтӀо. Кинаб шаригӀат битлъахъизаби. Цо къокъаб баян кьела нилъее МухӀаммадов ГӀабдулбасирица. Гъази МухӀаммад хун хадуб шаригӀат цӀидасан чурчилъизе байбихьана гьанже Шамилица. Шамилица гьеб щулалъизабизе, Шамил Киеве вачӀана Рамазан моцӀалъул тӀоцебесеб къоялъ. КъвакӀ тӀун как базе унев вукӀарав чиясда гьесда рихьана руччаби, квас хъалел, бакъалаги гӀодор чӀун. Цере хӀатӀалги ран, мурмалги рагьун ругоан гьел, гьес гьезда абуна: «Гъази МухӀаммадида цадахъ шаригӀатги хабалъ букъанин ратилаха нужан». Гьеб замечаниеги гьезие гьабун, Шамил ана как базе, нахъ буссун вачӀине мехалъги гьебго сураталда ругоан гьел. Гьезда тӀадеги гьезда аскӀов вугоан цо херав чи. Шамил гьезде вагъана, гьел руччаби гьес рухана, руччаби нахъе тӀурун уна. Цо гьел тӀурун инчӀогон чӀун гӀодизе ахӀдезе лъугьана, гьеб мехалъ гьелда аскӀов вачӀана гьелъул рос. Гьелъул росас тӀалаб гьабуна Шамил тамихӀалде цӀазе. Шамилица тӀалаб гьабуна дибирасдасан гьединан иччай-хъанде чӀужу тарав гьев рос тамихӀалде цӀазе. Дибирас Шамилил рахъги ккун, гьесда къогоде кьабизе хӀукму кьуна. Гьеб къогоде гьесдаги кьабун хадуб, гьесул магӀарда ватана кӀудияв гӀодов чиясухъ. Шамилида гьеб бихьана, цӀалараб мехалъ рагъараб букӀун бугоан, гьеб ругъун бигъизабуна жиндирилан абун, гьев чи вагъизе лъугьана жиндаго кӀидал кьабурав чиясдехун. КӀидал кьабурав чи вацӀцӀана гьеб мехалъ. Гьеб мехалъ Шамил унев вукӀана къулалъуве чордезегӀан. Гьесда къулалда жанисан рагӀана гьаракь, муридзабазде гаргадулел релъанхъун ахӀтӀун ругел гӀолохъабазул, чӀахӀиял чагӀи росулъа. Гьезие Шамилица гьадинаб жаваб кьуна. Гьел бакки къосал дида ратана Аллагьасде гаргадилел. Аллагьас малъараб куцалъ дицаги гьабуна. Нужеда лъан букӀа, дин хӀакъир гьабизе дица лъиего тезе гьечӀо, цоги лъан букӀа, Аллагьасул тӀадкъаял тӀуразаризе тӀаде босарав дица цохӀо дида гурони мугъчӀвай гьабизеги гьечӀо. Ва лъил бугониги кумекалде ккарав чи дунги гуро, бокьарав чиясе рес буго битӀараб нухде лъугьине, амма дун къосине ва зиян кьун ратанани, нуж кутакалда мекъи ккун руго. КӀалбиччан къоялъ Шамил халкъалда цеве кӀалъазе вахъуна, гьес халкъалда цеве кутакалда кьварараб кӀалъай гьабуна. Гьелеб кӀалъай, гьалеб кӀалъай. Генал, нужеда ккун буго ГъазимухӀаммад хведал, гьесда цадахъ хванин тӀад чӀун нижеца гьабулеб букӀараб ва бацӀцӀадго цӀунулеб букӀараб тӀадегӀанаб ва гӀаммаб иш. Нуж цӀакъ мекъи ккун рукӀин бихьизабила дица нужеда. Дун гьедула, гьадаб мажгиталхӀа, мажгиталда ругел Аллагьасул тӀахьалхӀа дица дин бахинабизе буго гьелъул мустахӀикъаб борхалъиялде. Нужеда цӀакъ лъикӀ лъала ГъазимухӀаммадидаса я гӀакълуялъ, я гӀелмуялъ, ялъуни къуваталъ кӀурав чи дун гуревлъи. ШаригӀаталъе хиянатлъизе хиял бугел чагӀи жакъа цере рахъа. Дие бокьун буго гьел гӀоркьилазул кьвари бихьизе. Гьелдаса хадуб гьеб Шамилил кӀалъаялъ хӀакъикъиял муъминзаби кутакалда руххизарула, диналдаса къусараз бутӀрул гӀодоре къулула, гьев гӀурусаз гьенив тарав бегавулги росулъа лъутун уна. Нилъее гьанже къокъабго баян кьела гьелъул хӀакъалъулъ СагӀидова ПатӀиматица, школалъул цӀалдохъаналъ. АхӀугохӀда кьуна ккарал лъугьа-бахъиназул нилъеца къокъаб, цӀакъго къокъаб баян. РагӀа-ракьалде щвараб куцалъ сипат-сурат цебе чӀезабизе ккани, нилъее кӀуди-кӀудияб чанги тӀехьги гӀоларо гьелъие. АхӀугохӀда чӀвана гӀурус солдатазул ва офицеразул хӀисаб-хӀад гьечӀого кӀудияб къадар. Гьезул хъулухъалда рукӀарал Жавадханица ва Даргоца бицанихъе, доб мехалъ Гъизляралде бачӀараб баяналда рекъон, 33 000-гӀанасев гӀурусав чӀван вуго АхӀугохӀда. КӀодо гьабун бицараб къадар гьеб батизе ресцин гьечӀо. Щайгурелъул, цохӀо къоялда жаниб 5000-гӀанасев чи чӀвана нилъеца гӀурусазул. Гьеб гуребги, битӀун ккечӀеб цо гьужумалдаса хадуб, генерал Пулло кӀиго солдат гурони цадахъги гьечӀого тӀадвуссине ккаралъул, муридалги дагьал гуро гьенир чӀварал, 300-гӀанасев чи шагьидлъана гьенив. Гьезда гьоркьор рукӀана ЧӀиркъатӀаса МуртазагӀали ва цогидал гӀемерал гӀалимзабиги. Хунзахъа ГӀалибег, Колоса Сурхай, цохӀо къоялда жаниб 100 рагъухъан чӀварав Рихьуниса Бабал МухӀаммад, гьезулго росулъа МухӀаммад СултӀан, КаракӀуниса ХӀусен ва МухӀаммад, тӀоцевесев имамасул яцалъул вас Балахьуниса ГӀусман, Генуса Ибрагьим ХӀусен, ГӀарчӀиса ГӀалихан, Гьарадерихъа. Шамилла гъоркь гӀахьаллъи, гьунарчилъи, бахӀарчилъи. Дагъистаналда машгьурав мавлидчи, назмуби хъвалев гӀарабист, гӀелмучи Бяхъел Чубалас абулев гьадинан: «Ункъабго инаб ХӀажар, хӀухьбан жинца гьекъарав, ХӀамзат шагьидлъун ккедал, Шамил имамлъун тарав», – абун. Гьев ккола Иялиса СагӀид, живги имамлъиялъул даражалде вахарав. Гьесул хӀакъалъулъ нилъее къокъабго баян кьела гьабсагӀат ХӀажиев УхӀумайица. РагӀи кьола УхӀумае. СагӀидил хӀакъалъулъ нижехъа щвараб баянал дагьаб гуреб, ругъанги цӀакъ къокъайзе кколел руго. Гьелъул хӀасилалда нилъер росуцояв хӀакъаб имамасул гӀалимчи, гьезул мугӀалим, тӀарикъаталъул устарас вахарав насихӀатчи СагӀид гьавуна гьаб росулъ цӀалана лъикӀал гӀалимзабаз цеве, гьелдаса хадуб къватӀиса тӀаса рищарал гӀалимзабаз цеве цӀалана, щвана варидаб гӀараб гӀелмуялъул тӀадегӀанаб лъай. ГьитӀинго бичӀчӀана гьесда Дагъистаналъул халкъалъе хӀажатаб бугин эркенлъи ва шаргӀ. ТӀоцебесеб Дагъистаналда нилъер имамзабаз шаргӀги гьединго гъазаваталъул суал борхараб мехалъ гьезда цадахъ ярагъ борчана СагӀидицаги. Гьединасан ккола Агъачхъала бахъулел рагъулъ гӀахьаллъи гьабуна СагӀидица. Гьелдаса хадув вукӀинесев кӀиабилев имам ХӀамзатил цадахъ нилъер Дагъистаналъул рохъода ругел росаб эркен гьаризе уна гьал. Щола Алазан гӀуралъул рагӀаде. Гьеб бакӀалда ХӀамзатица абула СагӀидида: «Рище тӀаса нилъеда гъоркьа 500 рекӀарал. Бахе гӀор. Гьел гӀурусал тӀаде тӀаде щула. Гьеб бакӀалда цӀакъ захӀматаб бергьенлъиги русун, русунги эркенарун, хӀалтӀуна Закаталалдехун. Гьелдасаги хадуб рагъул-хӀакалъе гуребги, СагӀидица батӀияб росулъ наиблъиги гьабуна. Гьединсан цо ккола мущули. Рукъалде ккезабе абун. Гурони заманалда гьеб рагъулъги. Дуда бицунарищили бугеб, гьадин имамги вищичӀо нахъ, нилъ руссарани, гӀурусазе гьеб битӀун ккезе бугеб, гьелдаса гьез пайда босизе бугеб. Нилъее бокьараб щайги дуца абуларидал. Бугеб исламалъул мунапикъзабаз херги кьун гьениб щайилъула. Гьениса Тавуш-хӀажи 40 мурид чачанаги вачӀун, вачун цадахъ Шамилихъе вачӀун. АхӀулгохӀда шагьидлъарав жиндирго вас, асе цӀар СагӀид вукӀана. Гьелдалъун нилъеда бихьулеб буго Шамилицаги нилъер имамзабаз чиясул къадру-къимат. Кьеги асе ахират лъикӀаб. Арзаналъул иш Аллагьас гьасие кинабго баркала. Ва АхӀулгохӀил бахӀарзазул баян кьуна гӀемерал дагъистанияз. Кьуна гьединго гьелъие берцинаб гьайбатаб баян Бяхъайил Чубалас. Иялиса Чубалас АхӀулгохӀде гьабураб хӀакъикъат цӀалулелъул цӀорон уна тӀолго черх. Гьалеха гьеб, ретӀухъего чухъбигун, къавухъе чалмабигун, чвахулаго ругъналгун Бичасда цере кьелел. Гьанже нилъ гӀенеккила ЧӀагояб нугӀ Бяхъайил Чубалил яс Кавсаратил кӀалъаялъухъ. ГӀин бай киназго. Хабирусарав Ахмадулас МухӀаммад вахъадинав бихьизе бахъе къватӀибе хъвамсев цо-цо бугин Дагъустан. Цо къоялъ бусгу цо суал жиндир кванасда хварав, кутакалда вагъиялъ гӀезекарав багьадур, безул канлъи инегӀан имам кутак базарав, Рихьунисда МухӀаммад гущинкъури вукъарав, Къарахъа ГӀабдурахӀман, РукъатӀисда Муртаза, Турбал Къараг МухӀаммад хъварабисха дуниял, Нахъа-нахъа ГъайиббекӀ, Аргъванисда Абакар, аб дуниял цо кинал Дагъустан валакӀана, Гьакварисда Микаил, Гьигьатда ХӀажатиби, Лаккиялъ рукъзал хъварав диналъул тарих, Тумаккуялъ Сакатул имамалъ гьезул цӀарал цӀигасазул бахӀарзал яхӀи цӀурегун бугеб. ХъатӀахъа МухӀаммад ва Чамаласе Сухай нурги тӀаса риккидал кколезеги къутӀана. Шамил имамасул къеркьеялъ нилъее бицина гьабсагӀат СагӀидбек МутагӀиловас. Кутакалда бечедаб букӀана 19-абилеб гӀасру рагъазулги къварилъабазулги тарихалдалъун. Амма кутакалдаго цӀикӀкӀараб хӀал нилъер Дагъистаналъул халкъалъ эркенлъиялъеги диналъеги гӀоло гьарурал рагъазул аслияб къадарги ккана гьебго гӀасруялде. 31-абилеб соналъго ва халат бахъана 60-гӀанасеб соналда. ГӀемерисез гӀайиб гӀунтӀизабулеб букӀана Кавказалъул рагъал байбихьизеги, Кавказалъул рагъазеги гӀайибияллъун Кавказалъул жиндирго гӀадамал рукӀанилан. Амма битӀараб тарихалдаги хал гьабураб мехалъ гӀайиб магӀарулазда яги мугӀрузда ругел гӀадамазда букӀинчӀо. Щайгурелъул, Ермоловас жидерго гьарурал рагъазулъ кӀудиял бергьенлъабиги росун, кутакалда кӀудияб цӀарги щун, байбихьана Кавказалъул халкъ мукӀур гьабизе. Дагьалда гьаккун, станициялда хадур станицаби гьарун, гӀатӀиракьазда гӀуцӀулел рукӀана жидерго миллатазул бакӀал. 162 000 гектар ракьалъул, нилъер гӀатӀиракьазул ккун букӀана гӀурусазул аскараз. Живго Ермоловас 1925-абилеб соналъ абуна: «Дун нахъе къазе гьечӀо мугӀрузул ракьаздаса гьел гъачагъал нахъе рачахъиялдаса гьарулел тадбираздаса. Гьезул аслияб ккола ракъи, гьединлъидал дин тӀибитӀизабиялдеги гьоркье лъугьана». ГӀемерал политиказ батӀи-батӀияб хъвана Дагъистаналъулги гьеб къечӀеялъулги хӀакъалъулъ. Борис Дикица хъвана гьадин: «Цояз мун рикӀкӀуна алжанул рукълъун, цояз гъачагъазул хъалаялъ тола, дилани кидаго кӀочене гьечӀо дун къисматалъ кьураб гӀакъуба». Эркенлъи цӀунарал цӀумазул авал, магӀуялъ чурараб биялъ бетараб, хурул бачӀи гьечӀеб биялъ гачӀилаб тӀалъи, тӀолъул хабалъулъ кьеларо дица. ВатӀаналъе бищунго захӀматал соназ Шамил имамасда кӀвана Дагъистаналъул ва Чачаналъул киналго халкъал цолъизаризе. Рукъалабаз цӀураб гужбалъ ретӀарав Деккал МухӀаммадил мискинав васас, Муса аварагас лекӀо халкъ гӀадин, росаби ахӀана ритӀухъаб рагъде. Бегзаби-ханзаби нахъе рачахъун, халкъалъе гӀуцӀана гьас цӀияб низам. Гьасул байрахъалъа чӀварал руччабигицин, гьезул тӀагъаралги лъун рагъдаса инчӀо. Гьезул ярагъ борчун гъоркьеги журан, чангияв гирана гохӀдаса гъоркье, каранда хахулел лъимал жалго тун чангие щапана щобил тӀараде. Эбел, дун хахиян тӀад хурхулаан, тӀаде яхъайилан зигардулаан, тӀаде щвелел ругел тушбаби риккун дадаян гӀодулел гӀемер рукӀана. Жеги цӀорочӀого цӀалитӀун лъурай эбелалда къвалбан къочардулаан, Аллагьан ахӀулеб гьаркьил кутакалъ солдат ярагъ гъоркьлъун лъутун унаан. Молодца босичӀо, росонил лъечӀо. Мусру тӀад жемичӀо, жаниб хоб щвечӀо, рухӀ бахъаралъуго тӀаде ракь хъвана, жодорго ратӀлилъго тӀерхьинавуна. Азарида хадур ункънусидаса бахӀарзал хутӀана АхӀулгохӀдаго, гьенир ракьул гохӀал Пирдавус буго, гьадал кьурабиги гӀиллиюн буго. АхӀулгохӀ бахъи Петербургалда кӀудияб байрам хӀисабалда, кӀудияб дуниялдаго ккараб кӀудияб бергьенлъи хӀисабалда гьабуна Петербургалъул пачаясги гьезул гӀадамазги. Граббее щвана кӀиабилеб даражаялъул Георгияб хъанч. Амма гӀицӀго цохӀо Шамилида лъалаан Дагъистаналъул халкъалъул рагъул завал жеги цебе букӀин, халкъалъул эркенлъиялде бугеб хьул къотӀун гьечӀелъи ва бахӀарчиял гьунарал жеги рукӀин. 1942-абилеб соналъ Ичкериялда ккараб рагъда Граббе живго чӀвачӀого 2000-ялдаса цӀикӀкӀарав солдатги тӀагӀун хӀалица ворчӀана нахъе. Гьебго соналъ имамас кӀиабилеб кьаби щвезабуна Граббеда Игьалеб росда аскӀоб гьабураб рагъулъ. Гьениб гьабураб ва гьенисан байбихьараб рагъазда гӀурусазул 11 щулалъи щущахъ биххизабуна. МагӀарулазухъе щвана 27 гӀарада, 2150 туман, пленалъе ккуна 92 генерал ва офицер ва 2508 солдат, чӀварал гӀадамал малъичӀого. Граббел карьера гьеб бакӀалда лъугӀана. Байбихьана Шамил имамасул цӀар Россиялъул къватӀибги рехсезе. Гьесул гьунар ва бахӀарчилъи, рагъ гьабизе бугеб гьунар машгьурлъана Англиялда, Индиялда, Китаялда, Афгъанистаналда, Осетиялда. Гьеб заманалда дуниялда цӀар рагӀараб «Тактика малой войны», «Ползучая война», «Лесная война» абураб рагъал, гӀисинал къокъабигун тӀаде кӀанцӀун гьарулел рагъал гӀемерал улкабазда, гӀемерал бакӀазда ва хӀатта кӀудияб ватӀанияб рагъулъцин хӀалтӀизе гьаруна. Руссанич пачаяс хъвараб кагъаталъул гьебго чӀухӀарас хъвалеб буго. Кумек гьечӀого рагъизе тӀоларила. Гьеле гьелъие жаваблъун ккола машгьурав Дагъистаналъул шагӀир ХӀажи Гъазимирзаевас гьабураб «АхӀулгохӀ» абураб поэмаялдаса цо-цо бутӀа гьелъие жаваблъун. ВатӀаналде къо ккедал къватӀиб бахъараб хвалчен, щайдай цо-цо гьудулас гьагаб жолъун рикӀкӀунеб? ГӀумруялъ нугӀлъун чӀараб тарихияб хӀакъикъат, тамаша сундуй гӀоло сверизабун бицунеб? Шамилица как бана, Аллагьилан ахӀана, амма улкаялъул рухӀ, гӀумруги кьун цӀунана. Ла илагь, нилъер мугӀруз цоцазда тӀубан бачана, ццидалав пачаясде гьеб гьужумалъ ахӀана. Гьесул рагъухъабаца метер кколеб цӀехечӀо, бахӀарчилъи, гьунар, цӀар гьеб букӀана аслулъун. Тушманасе хӀелани хӀакъ бугин тӀехьалдаян, ахирисеб рухӀги гьес цомгода нахъа кьуна. Гьедин ватӀан цӀунарал цӀар рагӀарал умумул жакъа какизе кӀолел кинаб ракӀалъул чагӀи? Батухъе гӀадат цӀунун, гӀумру кьун ватӀан цӀунун, Шамилица мугӀрузул КечӀ рикӀкӀуна ХӀажимурадова ГӀайшатица, гьеб буго Гажимурадов ГӀисаца аманат гьабун рикӀкӀен тарахъе жинцаго хъвараб. Живго хӀежалде индал. Шамилил жаваб. Дуниялалъул рекӀелъ КагӀба рукъанин, гӀадамазул рекӀелъ хутӀана иман. Авараг вукъараб Мадинаялда вукъун вукӀин гьечӀищ гьелъие хӀужа? КӀодолъи рикӀкӀаде бихьулеб гӀадин, гьелъул лъим балъазе лъалхъарал гӀадин, кӀинусгосин индал гьавуралдаса хӀукму гьабун гьечӀищ памятник базе? Руназул чархги цӀун, чорхол хӀалги хун, Бичасул къадар щун къаникьаниги, диналъул цевехъан вукӀанин абун, къотӀизего танищ дуда данде рагъ? Цояс цояб хисун сверулеб дуниял цадахъ рахъун руго иман веццизе, кишацӀойги гьабун къимат дуе кьун, божизе кӀвеладай кӀалдураб цадам? Тушманас хьихьизе ккараб кинигин, какараз веццулев вугев гӀадинан, гьал чагӀазде гӀадлу гьабизе, жалго гьел тӀамизе гьечӀо гьабизе. АхӀула Шамилил рухӀараб гьаракь, рагӀизе гьечӀо дей, вацал. Хур ахираталда, огь, дуде гӀашикъго буго Дагъистан, дур шапакъат щвайги щивасе нижер. ГьабсагӀат кӀалъай гьабизе вахъуна АхӀулгохӀ рагъалъул ГӀумар-ХӀажиев МухӀаммад. УхӀудалда гурони гьадинаб гӀасияб рагъ киниги ккечӀин абула. Гьаб кечӀ битӀун бачӀун буго ГӀашилтӀаса ГӀали ГъалбацӀов МухӀаммадица, 102 сон жинца барав. Гьев гьанже чӀаго гьечӀо. Буго гьужум гьазде гьунулеб тӀаде, горобазе щвараб накӀкӀал киниги, кутакаб кьагьи-хъуй буго багъулеб, кьерхаде гъугъалей зобалъул гӀадин. Руго гӀарадаби кьагьулел тӀаде, тӀатӀал ран унел руго сангарал, гучалда кисанго руго рачӀунел, чӀухӀлъун хӀур буго налъун хьвадулев, 20 азарго тушман, 100 авараг, уна-унго кинаб рагъдай гьазул букӀинеб, яргъид ккарал бацӀал, мехтарал гьаби, жакъа дозул рагӀи буго чӀухӀараб. Бахараб мажгитда тӀад кверги бахъун, тӀаде гьаваялде хвалченги борхун, борхатаб гьаракьалъ гьалмагълъиялда гьас ахирияб гурухъ буго гьабулеб. Дир рагъулал вацал, тӀолалго яцал, гурухъ буго нужее АхӀулгохӀ тезе, тушманасул ризал руккала балъан, хвалченухъ бахъун цере къокъине. Амма асирлъуде унге щивго чи, инчӀого рес гьечӀеб къагӀида ккани, кӀанцӀе кьуркьа гъоркье, воре гӀурулъе, гӀагараб ракьалда хунниги щвезе. Щущана гьаракь АхӀулгохӀда тӀад, кьурул рачел къараб борхалъуда тӀад, тӀолазго хвалчаби рахъана къватӀир, хирияб гохӀалда гьабуна къвалъи. Яхъана къватӀие Шамилил лъади, 7 сон барав вас гъажалдаги лъун, яхъана Шамилил тӀубикьарай яс, бидул лангал лъураб хъажалги борчун. ЧӀваразул ругъналъан бачӀараб бидул, лъамияб хӀарс руго хӀадикь мерхьулел, хварал лъукъаразул къаркъалабаца нухал къотӀун руго къварилъа бахъан. ГохӀил рагӀалъуда керенги борчун, чӀарбилалъ ун йиго Шамилил лъади, гьелдаса лъугьун, баба, бабаян гайладулев вуго гьитӀинав СагӀид. Баба, долев тушман вачӀунев вуго, яхъа хехго тӀаде ваче дун кодов. Баба, доле чӀвале танчисал чагӀи, балагье дун гурцо. Кин кӀалъаларев? Хурхуна гарбида, яхъа тӀадеян, цӀала кваре хеде ваче дунилан, амма лъалеб гьечӀо васасда жеги, жиндир баба хвариб гӀазабалъиги. ГӀагарал вацазда гьечӀо бихьулеб, эбелчӀван хутӀараб гьитӀинаб лъимер, верщана Шамилил циндаго гьесде, угьана каралъан рухӀараб гӀурги. Кутакаб рухӀелалъ гьавуна хӀайран, гурилъун ворчӀана лъадуда аскӀой, жагьараб, къоча хехго, къочана вас хехго инсул гарбида, амма эбелалде руссарал берал руссунел ругончӀо гьесул кибего. Шамилил яцциго цӀотун ягъули, кӀибала хъончӀоца анцӀ-анцӀ дандев, долъ чаркалги рихъун, гӀодолъун вуго. ГӀасиял ццидалал тушбаби гьалде накӀкӀалин кисаго сверун лъугьуна. ГӀасиял гӀурухълъиялъул гьай бихьула гъоба гъоркь худулев гъосул. Асирлъун унгеян абичӀищ вацас, ине ккани хваян букӀинчӀищ гӀурухъ. Бахъун жемана гьал хӀурмада гошал, щватӀан кӀазана кьурулъа гъоркье. Ана карачелалъ гьорчов киниги, речӀчӀана гӀурулъе хун лъугӀун хадуй. ГӀурул карачелал гьечӀолел руго, щибго пашманаб иш лъугьинчӀеб гӀадин. ГӀолила яс эхе хамулей йиго, расги хӀажат гьечӀеб миккил хӀехьани. Ради золота погиб, Канат был спущен апшеронцам, по ней полезли смельчаки, и вместо солнца над Гунибом сверкнули царские штыки. Когда узнала мать наиба, откуда золота мешок, его с проклятием прогнала, а деньги бросила в поток. Иди ищи свои червонцы, они лежат на дне реки, тебе их дали апшеронцы, твои друзья и кунаки. С тех пор потомки Джабраиля живут в приморских городках, им нету места в Дагестане, им нету места в этих горах. Жеги дуниялда бижичӀеб, бижизе ресги гьечӀеб гьадаб имам Шамилил кӀудияб гьаниб щвана Мадинаялде къедлъизе ине. Гьеб гьанищ, гьеб мурад гьачӀесеб кидаго букӀинебин абун, гьикъараб Шамилица жаваб кьола. ГӀурусазул падишагьас гьанжеги жинде кутакалда кӀудияб хӀурмат гьабулила. Гьезда жо кутакалда разиги вахъараб бугила. Гьезул гьезда кутакалда кӀиго баркала бугила. Жугьинила Стамбулалъул падишагьасул Хирияб гӀужалъ, бекараб ракӀалалъун, хӀелараб гьаракьалалъун Аллагьасда гьарана Шамилица, жив хвелалда цеве жинда аварагасул рухӀ бихьизабеян. Чвахулеб магӀуги, гӀащикъаб гъветӀлъиги Аллагьас гьесул гӀадат гьечӀо. Гьесда цебе МухӀаммад аварагасул рухӀ гвангъараб нурлъун цеве чӀана. Имамас гьесул баракатаб квералда убаш гьавуна, файзалъул махӀаз сверухъего чӀезавуна, нуралъ сверухъего гвангъизавун букӀана. Рохелалъ руглал цоризе лъугьана имамасул. Ва Шамил гьеб бакӀалда хӀал хисун лъугьуна. 1871-абилеб соналъул 10-абилеб зул Гьанже цере рахъуна Тажудинов Хадижатица мадрасаялда ругьун гьарурал лъимал СагӀидова ПатӀиматги Эфендиева Салиматги. АхӀула рикӀкӀуна гьез назму. Меседилси гьабе Гъуниб магӀарда, имам Шамилица свери бахъараб, сиялда цӀарал хъвай жавгьарул хатӀалъ, кьалда лъадарарал гьел бахӀарзазул. Хвалчен чагӀи.